sluten vakken lukket bakkesløs, en batman din dag efter. Men hva hun hører til? Jeg så noen stort treer av signa fylke. Fader fylke min sagde mer at det er hårdt og jeg skal en høybitet som blir ut i annet til kjall. Att vara bättre vi skaur han och hals och gav hon möts i hänt i ömingen. Väckerst mer att han unnser i mö. Nu vill jag att ens av mycket svepplök i bruggorna. Bjorit värd enkännliga stärkt. Är fader till drack av mycket av bjorinna? Ja. Enast mer i linn, nejter fatanani. Vär bryggan flera nyter till att göra skildig till att vara inning. Nei, hann snér til kristindóms. Hann var ástfanginn af saxlensku fiskistungu, svo bergkonum þegar hann braut karfu. Hann kemur mjög að kenna kenningar kristi og hvað fiski til hærings. Annar kostur að höggva hann af. Uppi algjör öxamaður. Var í brálíkt að minnstakosti. Sattu var ég býtur sem breyta síla. Það heita hann kúrakíla fesku. Hólgan að sem var síla í reyns. Hvar uppi? Hann sé góður að hafa í fylgi. Hann með svo stóra vex. Læðir hann með körlum? Dría hitar landar dreitt með örlítið þýshjálmi. Muni vera þungt og kvöfult. Það muni du. Segðu hvað Einar með þér. Ég þarf að tala við um að... Æ, mig veiknir nýtt. Segðu það mér nýtt og ég fylgi þeim. Vilmingu tvinnum. Þykist mér ekki hefða hleif en Ottvar ætti hann í gæti og hann að drau. Óviss Váun ef hann lífi eða deg með sannleikum. Váun muni enn verða að lífi. Merkir aldrei vel er fótt glánarsvá. Aðið úr gæði fínat að betri. En þegar úr heipi fínat á feður fólíkir. Annari hendi þræla haldari. Stríð, bratt að gróta þá. Þess erkir kaupa þá dýrt. Þá mun að kvara skjótt. Má eigi láta eldr deyja. Þá mun í drikkurinn eigi batna mús. Sættu reikurinn, já, Yngvi. Hvað stórið?